Ja, tamassi tikilluakutsooritsi. Unnuk manna kalaallisut saqqummiineq ingerlattussaassavarput piffissami kingullermi. Imaluunniit ukiuni arfineq-marlunni kingullerni suliffeqarfik piareersaateqareerluni annertoorujussuarnik alloriaateqarnera piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniisussaq maannakkut tusarfigisussaassavat. PLC Ultima suliffeqarfik pineqarpoq. Tassanilu assigiinngitsorpassuarnik misilittakkat ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni katersorneqarsimasut maannakkut inernerit takutinneqaqattaalersut. Piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqarumaartussat aallarteruttortut aamma illit peqataaffigisinnaallugit piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaassavat. Unnuk manna eqqartugassaq tassaavoq ajornanngitsuararsuarmik aningaasanik nammineerluni sanaartorsinnaanersunik periarfissaq. Taamaattumik arlaannik apeqqutissaqassaguit chatsikkut aperisinnaakutsoorputit, taamaanngippat apeqqutissatit naggataani naammassinissatsinnut immiussinerup naammassinerata kingorna apeqqutit akissutaatit sammileriarutsigit allattuinissat pingaaruteqarsinnaavoq taamaattumik. Aqerluusaqaruit allattaavissaqaruit pitsaassaaq. Aallartippallaartinnata eqqaasitsissavarput una saqqummiineq ilitsersuinermi aallaaveqarluni ingerlataavoq. Maannakkut nammineerluni ilisimalersimasat assigiinngitsut, paasisimasat assigiinngitsut aallaavigalugit ingerlatsineruvoq ilitsersuinerulluni atuartitsinertut taaneqarsinnaalluni. Ilisimasanik ingerlatitseqqinneq. Aningaasaqarnikkut allatigullugu allagartaqannginnera taanna eqqaasitsissutigiinnassavara. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit aningaasanik sanaartorsinnaanerit tusarfigisussaavat. Minterinermut attuumassuteqarpoq. Minterineq tusarsimanngikkukku siornatigut imaassinnaavoq minerinermut attuumassuteqarsinnaasumik tusarnikuusimasutit. Minerinerup minterinerullu assigiinngissutai naatsukullannguamik iserfigissagutsigu. Minterinermi atorfissaqartitagut tassaaginnarput uagut nammineerluta iserfigisartagarput dashboardimik taaneqartartoq. Taassumalu saniatigut periarfissat appinik taaguuteqartut aamma minterinermut atorsinnaalluunniit ajornanngitsuaqqamik aallartikkiartuaarnermut atorneqarsinnaalluarput. Kisitsisit assigiinngitsut saqqummersinneqartussaapput. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani kisitsisit saqqummertut imaassinnaavoq aqagu allanngortut. Taamaattumik taakku sillimaffissaapput. Aningaasaqarnerup silarsuaa eqqarsaatigissagutsigit piffissami tulliuttumi. Qaammatialunnguit ingerlaneranni aningaasarpassuarnik nuussueriaaseq allanngoriartorpoq. Aningaasarpassuarnik nuussueriaaseq suliffeqarfissuit angisuut Samsungitut ittut, Goldman Sachsitut ittut, imaluunniit bankit maannakkut annertunerusumik aamma atuleriartugaat. Nunallumi ataasiakkaat atuleriartugaat tassaavoq digitalimik aningaasanik nuusseriaaseq. Taassuma takutittarpaa digitalimik aningaasanik nuusseriaatsit nalinginnaasumik bankiminngaanniit bankimut nuussiniarnermi ullorpassuit ilaannikkut bankit assigiinngitsut marluk eqqartorneqartillugit ullorpaalunnik utaqqisinnaasarpugut. Digitalimilli nuusseriaaseq, blockchain aqqutigalugu nuusseriaaseq sekundialunnguit ingerlanerinnaanni pisarpoq. Taamaattumillu suliffeqarfiit nunallu assigiinngitsut amerliartortillugit kalaallit aamma uagut taakkununnga pissarseqataaffigisinnaasatsinnik periarfissatsialassuaq una aqqutissatsialassuuvoq piffissamilu tulliuttumi pilersaarutit annertuut aallarteruttortut, aallartilluaqqileruttortut, assersuutigiinnarlugu Bitcoin aallartinneraninngaanniit illit peqataanngitsoorsimaguit imaluunniit Google-ip piginneqataaffiginissaanut, Facebook piginneqataaffiginissaanut allatulluunniit inortuillutit misigisimaguit una periarfissatsialassuuvoq taamatut eqqarsanngikkaluartut aallartinnermi peqataasinnaanissannut. Taamaattumik eqqarsaatissat piffissaq tulliuttoq. Nunarsuatsinni inuit sunniuteqarluartut ilagisaat soorlu assersuutigiinnarlugu Elon Musk kryptop silarsuanut qalittuararsuusoq nalunngilarput. Taamaattumillu aningaasanik nuussueriaaseq digitalinngoriartortillugu suut tamarmik ajornannginneruleriartortussaapput. Suminngaanniit piffimmut allamut digitalimik nuussisinnaalerput kikkut tamatta maannakkut peqataaffiginissaanut periarfissatsialassuaq una aqqutissanut ilaaginnarpoq. PLC Ultima pilersinneqarpoq ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut. Taamaattorli CoinMarketCapimi akuerineqarluni allassimalernermininngaanniit piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani tusaamaneqarnerpaani ilanngutereernikuuvoq. Maannakkut 60.000 missarpiaani malinnaaffigineqalernikuuvoq CoinMarketCap eqqarsaatigissagutsigu. Ulloq unnuallu ataatsip ingerlanerani eqqartorneqarnerpaani ilaanikuuvoq. Aammalu pitsaanerpaatut eqqartorneqartutut, tassalu bullisitut eqqartorneqartuni pingajuattut aamma inissisimareernikuuvoq piffissaq tulliuttoq. Assigiinngitsorpassuit pilersaarutit aallarteriarpata suli ukua takusartakkagut kisitsisit allaanerujussuarmik isikkoqalerumaarput. Suliffeqarfik PLC Ultimamik taaguuteqartoq 2016-imi Schweizimi pilersinneqarpoq. Assigiinngitsorpassuarnillu blockchain aqqutigalugu suliniutinik assigiinngitsunik ingerlataqarnikuuvoq. Taamaattumillu ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik pioreerluni. Suliffeqarfimmik allat taamatut ingerlariaatsimik ingerlatsisut Piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani ajutoorsinnaasarput. Uumali takutereerpaa suliffeqarfiup ukiut arfineq-marluk qasuttuilluni periuseqarneq. Aqutsisorujussuarnik ingerlatsilluartoqarnerani assigiinngitsorpassuarnik inunnik soqutigineqarnera annertusiartuinnavippoq. Sapaatip akunneri marluk tungasiornatigut saqqummiinermi eqqaaneqarpoq 1,5 million sinneqartut atuisuusut nalunaarsorneqareersimasut. Maannakkut taanna 2 million kisitsisit qaangereernikuuarput. Suliffeqarfiup suliarisimasai assigiinngitsut blockchain aqqutigalugu ineriartortinneqarsimasut minnerpaamik 11-it naammassineqarnikuupput iluatsilluartumik. Maannakkullu tusarfigisassat assigiinngitsut suliffeqarfiup pilersitai piffissaq tulliuttoq pilersaaruterpassui uani saqqummiinermi itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit ilaatigut iserfigillatsiarumaakkagut piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaavatit. Nunarsuatsinni atuisut 2 million sinneqartut nammineerluni suleqatissarsiornermik ingerlatsisuupput imaluunniit nammineerluni aningaasaliorsinnaanissamut periarfissamik peqataasuupput. Taamaattumik suliffeqarfiup anguniagai annertugaarmata pilersaarutip ungaani killinnavianngimmata suliffeqarfik nunarsuatsinni siammasissumik allaffeqarfeqalereernikuuvoq, allaffeqarfiit sisamat pigineqalereerlutik. Taavalu suliffeqarfiup soqutiginaqqutaa uaniilluni. Atuisutut peqataasut, pisisartutut peqataasut, imaluunniit suleqatissarsiortutut peqataasut qitiuteqqinnaarlugit ingerlatsinermik anersaaqarneq uani annertoorujussuarmik pigineqarpoq. Taamaattumik inuppassuarnut amerlasuunut apuussinnaanera, illillu taanna peqataaffigisinnaanera aallartilluaruit, aallartiaaruillu piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani annertoorujussuarmik angusaqarfigisinnaavat. Suliffeqarfiup pilersitsisua maannakkullu pisortaanertut inissisimasoq Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Aningaasaliissuteqartarnermi assigiinngitsorpassuarnik peqataasarpoq. Blockchainimillu ilisimasaqarluarnini peqqutigalugu inunnik kryptop silarsuaani sunniuteqarluarnerpaani qulit akornanni taaneqartarpoq. Aningaasaqarnikkut ineriartortitsinissaq inuit ataasiakkaat qitiutillugit suliffeqarfiup anersaarisorujussuuaa. Taamaattumillu uani kisitsisinni takuneqarsinnaavoq Alex Reinhardtip inuit siunnersuisarnermini aningaasaqarnikkut imminnut napatittut tuusintilikkuutaarpassuit ikiornikuuai tapersersorlugillu. Piffissallu ingerlanerani taakkua kalaallinik ilaartorneqarsinnaanerat aamma periarfissagissaartupilussuuvoq. Ullummi tamarluinnaasa Alexi oqaatsitigut saqqummiisarnermini takussaajuartarpoq. Sapaatip akunnerilu tamakkipajaarlugit sapinngisamik toqqaannartumik atuisut tamaasa peqataatillugit eqqartuissitsineq annertoorujussuaq ingerlanneqartarluni. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqartoq pilersaarutinillu naammassisaqarsimasut tusarfigisussanngorpat. Suliffeqarfik ukioq 2022 ingerlanerani januaariminngaanniit oktoberip tungaanut aningaasat kaaviiaartinneqartut 1,1 milliard euro aningaasat kaaviiaartinneqarput. Suliffeqarfiullu pingaartitaa tassaavoq aningaasanik kaaviiaartitani amerlanerpaanik atuisunut uterteqqittarneq anersaarineqartupilussuuvoq. Suliffeqarfiup sinneqartoornissaa uani annerusumik eqqarsaatigineqarneq ajorpoq. Illilli peqataasutut imminut aningaasaqarnikkut napatinnermi pitsaanerusumik inissisimanissat anguniarneqartunik pingaarnerpaatut inissisimatinneqarpoq. Taamaattumik suliffeqarfiup ukiut kingulleq, ukiup qaammataani qulini siullerni 700 millioner euro atuisunut agguagassanngorlugu uterteqqinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniagaa tassunga killinngilaq. Suliffeqarfiup anguniagaa tulliuttoq tassaavoq qaammatikkuutaartumik 1 milliard euro kaaviiaartinneqartalernissaat. Taamaattoqassappallu atuisutut nalunaarsorsimasut 20 millioninngorsimasariaqarput, piffissarlu tulliuttoq taanna qanittumi angunissaa naatsorsuutigiumaarparput. Maannakkut 2 million sinneqalereersimavoq nunarsuarput kaajallallugu. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taaneqartartut qallunaatut. Suliffeqarfiup pilersissimasaa tassaavoq nammineerluni blockchainimik ineriartortitsineq. Layer one-imik taaneqartartoq. Allat blockchainit isumalluuteqarani ingerlatseriaaseqarneq. PLC Ultimap annertoorujussuarmik ilisimasaqarfigalugu ineriartortippaa. Maannakkut Litecoinip blockchainia assipajaavani ingerlatsilluni ineriartorteqqitaminik ingerlatsivoq. Tassungaannaq killikkusunnginnami. Ukiup uuma naannginnerani imaassinnaavoq qaammatialunnguit qaangiuppata Smart Chaini nutaaq aallartittussaavaa Tronip blockchainia assimulunngorlugu, tassunga assingusunngorlugu piareersaatit maannakkut aallarteruttorput. Killiffia annerusumik eqqaaneqarneq ajorpoq, kisianni ullumikkut saqqummiinermi tassaavoq Imaassinnaavoq qaammatit pingasut ataakkipput, imaassinnaavorluunniit sivisunerulaartoq. Taamaattumik ineriartorneq piffissami tulliuttumi suli naammassinngitsoq aallarteruttornermi illit aamma peqataasinissamut periarfissaqaruttorputit. Peqataaffigisinnaasavit ilagivaat PLC debit card-eqarneq. PLC debit card-eqarnermi assigiinngissutaat kortimut nalinginnaasumik naleqqiullugu bankimi atortakkatsinni, bankiminngaanniit pissarsiarisartakkatsinni assigiinngissutaat uaniippoq aningaasanik nalinginnaasunik immerneqarsinnaavoq. Taakkulu saniatigut kryptoninik immerneqarsinnaavoq. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, PLCU allallu tassunga ikineqarsinnaapput, illillu taanna atorlugu pisiniarfiliarsinnaavutit. Mastercardip akuerisaaffiini tamanna atorneqarsinnaalluni. Aamma nunatsinni. Ullualuit imaluunniit sapaatip akunnialunnguit qaangiuppata Platin Deal nunarsuaq tamakkerlugu siammaraluttuinnarnera malunnarsigaluttuinnartussaavoq. Maannakkullu aamma illit periarfissaqalernikuuvutit platindeal.com iserfigalugu pisiassat assigiinngitsut iserfigisinnaavatit, taakkununngalu pisiguit akiliutit tamakkerlugu ukiup ataatsip ingerlanerani uterteqqissinnaavaat. Taannalu pisiniariaaseq assersuutigiinnarlugu blockchainimut inissitaavoq. Amazonitut ittoq illit periarfissaq blockchain aqqutigalugu taamatut aningaasanik pisiniarsinnaanermut periarfissaq, aningaasanik utertitsisinnaanermut periarfissaq peqataaffiginissaanut periarfissaqaruttorputit. Katersiniarsinnaanermut tunngatillugu nunatsinni katersiniartarpugut, kræfti akiorniarlugu ukiut tamaviisa katersiniartarpugut. Maannakkullu nunarsuaq tamakkerlugu katersiniarsinnaanissamut periarfissaq crowdfundingimik taaguuteqartoq ataatsimoorluni katersuiniaqatigiinneq. Tapiissuteqarsinnaagaanni piffissallu ingerlanerani tapiissutigisat tamaasa uterteqqissinnaanermut periarfissaq uani eqqarsaatinut takorluukkanut ilaavoq aammalu piviusunngungajaliivippoq. Taakku saniatigut marsip aallartinnerata missaani paarlaasseqatigiittarfik exchange-imik taaguuteqartoq tassaasoq kryptominngaanniit aningaasanik nalinginnaasunut, aningaasanik nalinginnaasuninngaanniit kryptonut, kryptonut assigiinngitsunut paarlaasseriatsimik sinissamut periarfissaq suliffeqarfiup nammineerluni pigisaa piareersarneqarluni aallarteruttorpoq. Naatsorsuutigissavarput marsip aallartinnerata missaani ilimaasinnaasoq naammassilluni atoriaannanngortoq. Qaammatialunnguit ingerlaneranni angalasinnaanermut periarfissaq soorlu assersuutigiinnarlugu booking.com iserfigalugu angalanermut assigiinngitsunik inniminniisinnaavugut assigiinngitsunillu sipaarutissat nassaartorsinnaalluta. Uanili sipaarutissat annerusut nassaarisinnaasat saqqummertussaapput PLC Travelimik taaguuteqartoq. Taanna iserfigigaanni 90% tikillugu angalanissamut, unnuinissamut allatigulluunniit aningaasartuuteqarnermut angalanermut attuumassuteqartunik 90% tikillugu sipaaruteqarsinnaavutit. Sipaaruteqarneq taanna naammaginagu aamma ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa, angalanissamut aningaasartuutigisatit tamaasa utertissinnaanissamut periarfissaq cashback programmi atorlugu periarfissaqaruttorpoq. Cashback programmi Dubaimi, Tysklandimi maannakkullu piffissami tulliuttumi Østrigikkunni allanilu Europami siammariartortussaq. Cashback programmi biilinik pisinermi, angerlarsimaffinnik pisinermi, ulluinnarni aningaasartuutigisartakkat nerisassat orsussaq allalluunniit kiassarnerit. 100% cashback programmi aamma peqataaffigisinnaanissaanut illit periarfissaqalernikuuvutit. Taamaattumik piffissaqarlutit misissuataarukku assigiinngitsut quppernerit assigiinngitsut iserfigisinnaavatit isissutissaq ataasiinnaq atorlugu. Uanili soqutiginartoq maannakkut saqqummiussassaq tassaavoq PLCUX-inik minterineq. Nammineerluni PLCUX-inik sanaartorneq. Aningaasanik akiliuteqarnikkut taavalu aningaasanik ikisinikkut nammineerluni sanaartorneq periarfissaasarpoq. Piffissallu ingerlanerani taanna tusarligisussanngorpat. Suliffeqarfiup pilersitaa minterisinnaanermut periarfissaq. Nammineerluta dashboarderput, tassalu iserfigisartagarput atuisutut nalunaarsimagutta akeqanngitsumik aallartikkaluarluta. Nalunaarsimagutta dashboardikkut maannakkut minterisinnaaneq aallartissinnaalernikuuvoq. Maannakkullu sukkassuseq qaffasissorujussuaq maannakkorpiaq 60% ataatilaannguarlugu qaammatit tamaasa ikisavit 60%-ia uterteqattaarsinnaavatit qaammatit tamaasa ukiup ataatsip ingerlanerani. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani nammineerlutit PLCUX-inik sanaartornikkut piffissallu ingerlanerani ikiseqqeqattaarsinnaanersamut periarfissaq atorukku siunissaq qaninnerusoq ilinnut isumannaatsorujussuarmik inissisinnaavoq. Taannalu itinerusumik iserfigissavarput. Ilaatigut periusigineqartut maannakkut tassaapput mobiilerput atorlugu minterisinnaanerput periarfissamut ilaaginnarpoq. Maannakkut periarfissat ilagilernikuuaat dashboardi, tassalu isertarfitsinni aalajangersimasumi isiinnavilluta minterisinnaanerput aallartinnikuuvoq. Ajornarunnaarnikuuvoq kikkunnut tamanut naqqaninngaanniit aallartissalluni. Ajornanngitsuararsuarmik annertoorujussuarmik sanaartorsinnaaneq periarfissaagunarnikuuvoq. PLCUX-inik peqarnissaq piumasaqaataaginnarpoq. Imaluunniit PLCU-nik peqarnissaq piumasaqaataaginnarpoq. Taakkulu saniatigut USDT imaluunniit Bitcoinit akiliutigineqarsinnaanera periarfissaq ammavoq. Minterinissamut akuersissummik pisissaatit, taannalu minting license-imik taaguuteqarpoq. Taanna pisiarigukku ukiup ataatsip ingerlanerani minterisinnaanerit, smart contractimik pilersitsisinnaanerit ammartarpoq. Smart contractimik pilersitsissaguit tassunga minterimut aningaasanik ikisisussaavutit. Taakkulu PLCUX-inik taaguuteqarput. PLCUX ikigukkit ukiup ataatsip ingerlanerani maannakkut 59,16% qaammatit tamaasa uterteqattaarsinnaavat. Taamaalillutit piffissap ingerlanerani illit nammineerlutit walletsinni imaluunniit dashboardinni PLCUX-inik sanaartornerninngaanniit tigusartakkatit annertusiartortussaapput. Suna tamarmi nalilersoqqissaagassaasarpoq, ajutoorfissaqarsinnaasarpoq aamma akissarsiassartaa annertoorujussuusinnaavoq. Taakkulu illit piffissaq tulliuttoq oqimaaqatigiissaaqqissaariarlugit uani peqataasinnaanerlutit aalajangiiffigisussaavat. Siunnersuutiginnassavaralu eqqaamassagit PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimut aalajangersimasumik inissinneqarnikuuvoq. Ullormiit ullormut aningaasanik atuinermi paarlaasseqatigiittarfimmi inissisimaffiit apeqqutaallutik appaallaminersinnaavoq aamma qaffaallaminersinnaavoq, kisianni ullormiit ullormut 100.000 dollarimut nalimmassarneqartuaannarpoq. Taamaalilluni aningaasat kaaviiaartinneqarnerannut tunngatillugu annaasassaq annertuararsuuvoq aningaasat ilisseqarnikkut akissarsiassarlu annertunerujussuulluni. Pingaaruteqaannarpoq illit nammineerlutit aallartinnginnerni paasisassat assigiinngitsut, apeqqutissallu assigiinngitsut apeqqutigisariaqassavatit. Qanoq ilioruma, qanoq pisoqarpat, qanoq pisoqarsinnaava. Uanili tassa tusaasinnaasat malillugu nalinga piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Taamaalilluni annaasassaq pissarsiassaninngaanniit, pissarsiassat annertunerusut annaasassaninngaanniit. Pingaartumik aningaasat nammineerlutit sanaartukkat ikeqeqattaarlugit ingerlagaanni immersinnaassusaa qaffaqqittarlugu ingerlagaanni piffissaq tulliuttoq sukkasoorujussuarmik PLCUX-inik sanaartorneq aallartinneqarsinnaavoq. Pisariaqartitatit marlussuinnaapput. Siullertut ajornanngitsuaqqamik aallartissinnaavutit isertarfiit aalajangersimasut iserfigigukku. Akeqanngitsumik atuisutut nalunaaruit taamaallaat piumasaqaataaginnarpoq minting license-imik pisinissat. Pisiguit illit dashboardinni minterineq toqqaannaq aallartissinnaavat. Periarfissat aappaattut atorneqartut tassaapput smartphone atorlugu appillu assigiinngitsut marluk atorlugu. Taakkua maannakkut itinerusumik iserfigissanngilagut, kingusinnerusukkut taakku eqqartorneqarumaarmata. Pisinissamut, minterimik akuersissummik pisinissamut, akit assigiinngitsunik agguataarneqarnikuupput. Immersinnaassusaa qaffasippat akisuneruvoq, immersinnaassusaa appasippat akikinneruvoq. Taakkulu akit maannakkut takusinnaasagut tassa minnerpaaq 110 euro akeqarpoq. Tassalu 800 kroner sinnilaarlugu akeqarpoq. Anginerpaaq maannakkut pissarsiarisinnaasarput 550.000 euro akeqarpoq. Kisianni immersinnaassusaa qaffasinnerujussuulluni. Eqqaamassavarput PLCUX-ip nalinga maannakkorpiaq 100.000 dollarimik inissisimavoq. Tassa imaappoq minterut minnerpaaq 100 dollarit tikillugu immerneqarsinnaavoq. Minterut tullia 500 dollarit tikillugu immerneqarsinnaavoq, 1000 dollarit tikillugu immerneqarsinnaavoq, 5000 dollarit tikillugu immerneqarsinnaavoq. Ilaalu ilanngullugit. Immersinnaassusaa ulikkaanngikkaluarlugu piffissap ingerlanerani ulikkaariartuaarneqartarsinnaavoq, max load pigisaq ulikkaarsimanngikkaangat immerneqartuaannarsinnaagami. Taamaasilluni piffissap ingerlanerani annertuumik sanaartorusukkaanni immersinnaassuseq qaffasinneq max loadimik taaguuteqartoq pissarsiassaavoq. Piffissaq tulliuttoq naluara qaqugu qaangiukkumaarnersoq. Akeqanngitsumik PLC debit cardimik pissarsisinnaaneq basic minterimik pisinerminngaanniit aallartippoq. Imannak paasillugu. Basic minteri pisiarigukku 8000 kroner sinnilaarniarlugu akeqarpoq. Akeqanngitsumik 8000 kroner sinnilaarlugu nalili ilinnut tunniunneqartussaavoq. Illit nammineerlutit piumaannartussaavat inniminnerlugulu piffissap Qaammat ataaseq qaammatit marluk missaat ingerlaneranni korti taanna nammineerluni tikittarpoq. Taavalu atorsinnaalerpat pisiniarfiliarsinnaanngornissannut immiinnartussaavat Mastercard akuerisaaffiani tamanna atorneqarsinnaalluni. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu PLCUX-inik sanaartornerit qaffasitsikkusukkukku immersinnaassuseq qaffasinnik pissarsiarisariaqarpat. Aamma piumaguit ilaartoqattaarsinnaavat piffissap ingerlanerani. Ilaartoqattaarneratigut immersinnaassuseq qaffasinnerusoq pissarsiarineqartussaavoq, taamaalilluni aamma sanaartukkat annertunerulertussaapput. Iliuusissat annertunngillat. Atuisutut akeqanngitsumik nalunaartussaavutit, nalunaarnissannullu uatsitut ittuninngaanniit linkimik nassinneqartussaavutit, tassuleqatissarsiortut ingerlatsisuninngaanniit linkimik nassitsikkuit taanna immersorukku akeqanngitsumik aallartinnissamut periarfissaqalissaatit. Akiliuteqarfigisassat tassaaginnarpoq minterimut akuersissummik, minterisinnaanermut akuersissummik pisinissaq. Taanna pisiarigukku, taassumalu immernissaa isumagigukku, piffissap ingerlanerani minterineq dashboardi aqqutigalugu ajornanngitsuaqqamik aallartissinnaavat. Periarfissaq aappaattut tassaavoq appit marluk atorlugit aningaasanik sanaartorsinnaaneq. Taanna maannakkut itinerusumik eqqartulaassavarput. Linkimik nassinneqarnerminngaanniit periusissaq tassaavoq siullertut minting license pisiarinissaa, tassalu PLCUX minter pisiarinissaa. Pisiarinissaanut akiliutissat assigiinngitsut tassaapput USDT, Bitcoin aammalu Bitcoin Cash. Immernissaanullu PLCU-mik immertariaqarpoq. Piffissap ingerlanerani ilitsersuunneqarsinnaavutit, ikiorneqarsinnaavutit, taakkua nammineerlutit pissarsiarisinnaanngikkukkit. Ajornanngitsuararsuupput nammineerluni exchange-inik atuilereersimagaanni. Ajornanngitsuararsuupput paarlaassisinnaaneq. Taamaallaat aningaasat nuunneri kontominngaanniit kontomut, taava kontominngaanniit uagut pisiniarnitsinni utaqqinarsinnaasarput piffissap ilaani apeqqutaalluni exchange-inik atuineq qanoq qaffasitsiginersoq. Taamaaleriarpat, iluatseriarpat tamarmik, minterillu immerpat smart contractimik pilersitsisoqartarpoq. Uani kisitsisit saqqummertoq ullumikkut arfineq-pingasut tungaanut killeqarnikuuvoq, maannakkut minting factor, minterisinnaanermut sukkassuseq 7,1-imiippoq. Imaluunniit ukiumut 710 procentimiilluni. Qaammatikkuutaartumik 59,16% nammineerlutit PLCUX-it sanaartorsinnaavatit apeqqutaalluni sorleq illit pisiarinerit. Uani assersuutigineqartoq tassaaginnarpoq 1000 dollarit ikisimagukku USDT dollarit assigiinnarpaat nalinga. Qaammatit tamaasa 600 dollaringajaqqinnaaq nammineerlutit sanaartussavatit. Ukiup ataatsip ingerlanerani 7200 dollarit ataatilaannguarlugu maannakkut sanaartorsinnaavutit. Piumaguit farmi taanna immeqattaarsinnaavat qaffatseqattaarlugu periarfissanut ilaaginnarpoq. Periarfissaq siulleq tassaavoq dashboardiminngaanniit aallartissimaguit ullormiit ullormut isertissimasavit 1%-i dashboardip nammineerluni aaqqissuussaani 1%-ia tuniniaqattaarsinnaavoq ilinnullu USDT-nngorluni nakkaqattaarsinnaalluni. Sinneruttut nammineerlutit Coinsbit aqqutigalugu imaluunniit PLCU-p nammineerluni pilersilingaa exchange aqqutigalugu nammineerlutit niuerutigisinnaavatit paarlaassinnaavatit pisariaqartitarneq assigiinngitsunik atorsinnaallugit. Naggataatigullu inooriaaseq Ultima Lifestyle-imik taaguuteqartinneqartoq peqataaffiginissaanut periarfissaqartoorputit. Minterisinnaanermut periarfissat ammarpat kanani qorsorpaluttoq qiviarutsigu. Takananiippoq nammineerluni farmimi pigisaqarnermi nammineq sanaartorneq. Taakkunanngaanniit aningaasanik nammineq sanaartukkaninngaanniit USDT-nngortitseriarluni aningaasanik gavekortinik taaneqarsinnaasunik pisinikkut aningaasanik kaaviiaartitsineq killeqanngiusattumik aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseqarneq aamma illit periarfissaq qanittuararsuanngortussaavat. Imanna paasillugu imatut oqarsinnaavugut aamma. Ineqarnermut akiliuteqartaaruit piffissallu ingerlanerani ataatsikkut tamaasa akilersinnaagukkit gavekortimik pisinikkut qaammatikkuutaartumik tigusartagaqarnikkut inimut akiliutigisartakkat tamaviisa ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaavatit. Periarfissallu tassungaani killinngillat. Isertaammi sananikkut periarfissat assigiinngitsorpassuit peqataaffiginissaanut periarfissaqarputit. Cashback programmi nunarsuatsinni tamakkerlugu maannakkut siammarsarneqaleruttortoq. Nunatsinni aamma atorsinnaanissaanut periarfissaq ammaaruttortoq. Taakku saniatigut debitkorteqarnissamut periarfissaq. Aningaasat nalinginnaasut dollarit, yuanit, pundit, euro allallu pingaarnerit. Tassunga ikineqarsinnaapput nammineerlutit Grønlandsbankiminngaanniit, BankNordiciminngaanniilluunniit tassunga kortimut nuussisinnaavutit ullut pingasut missaanni utaqqisarput immernissaanut. Taakku saniatigut kryptonik immersinnaavoq. Taakkulu kryptot immersimappat, immiunneqarsimappat tassunga kortimut pisiniarfiliarlutit sinneqartoorutigisimagaat assigiinngitsut pisiniarnermut atorsinnaakuttorpatit. Taassuma saniatigut periarfissaq, angalasinnaanermut periarfissaq, 90 procent tikillugu sipaaruteqarsinnaanermut periarfissaq, aamma peqataaffiginissaanut periarfissaq atortussaassaatit. Taakkulu aningaasartuutigisimasut ukiup ataatsip ingerlanerani tamaavisa utertissinnaavatit. Taakku saniatigut periarfissaavoq tuluttut ilitsersorneqarneq, aningaasaqarnikkut ineriartoqqissinnaanermut tunngatillugu, aqutsinnaanermut tunngatillugu periarfissaq, periarfissatsialassuaq peqataaffigineqarsinnaavoq. Ilitsersorneqarneq aqutsisutut imatut ingerlassagaanni, imaluunniit suliffimmut nalinginnaasumut aamma naleqqussarneqarsinnaakuttorpat uani ilikkarneqartut assigiinngitsorpassuit. Annerusumik piumasaqaateqanngilaq aallartinnissamut. Blockchain ilisimasariaqanngilaq sunaanersoq. Kryptop silarsuaa annerusumik ilisimasariaqanngilaq sunaanersoq. Piffissaq tulliuttoq ilinnut ilitsersuunneqarumaarmata. Taakku saniatigut ataatsimoorfik communitymik taaneqartartoq, pisisartutut atuisutut ataatsimoorluni ingerlatsineq, anersaaq annertoorujussuaq ataatsimoorsuseq. Aatsaat taama pitsaatigisoq peqataaffigisinnaavat, taamaalilluni piumassuseq annertooq pilersinneqartarluni. Naatsumik oqaatigeqqiinnarlugu, una peqataaffigigukku Ultima Lifestylemik taaguuteqartoq, tassalu aningaasartuuteqanngitsumik annerusumik inooriaaseqarsinnaaneq ilinnut qanittuararsuanngorsinnaavoq. Farmimik pigisaqarnikkut nammineerluni PLCUX-inik sanaartorneq. PLCUX sanaartukkat USDT-nngoraarlugit gavekortimik pisinikkut, aningaasanik gavekortimik pisinikkut ukiup ataatsip ingerlanerani utertitseqqissinnaaneq. Periarfissatsialassuuvoq kikkunnut tamanut atorneqarsinnaasoq. Apeqqutit assigiinngitsut erniinnaq tikissavagut, taamaattumik pingaaruteqarpoq uunga saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit uanga immiussamik nassiussisoq oqaloqatigiuk illit qanoq aallartissinnaanerlutit. Taassumami ikiussavaatit, linkimik nassittussaavaatit, aallartinnissamut ilitsersuullutit, ajornanngitsuararsuuvoq maannakkut minterilluni aallartissinnaanissaq. Akeqanngitsumik aallartikkuit dashboardi aqqutigalugu minterimik pisiguk piffissaq tulliuttoq. Naluarput qaqugorpiaq nammineerluta kortigut atorlugit, bankiminngaanniit korterisartakkagut atorlugit, dashboarditsinninngaanniit minterimik pisisinnaalertussaavugut, minterillu aamma immersinnaalerlugu. Taamaattumik suliffeqarfiup uuma pilersaarutai tassungaannaq killinngitsut naatsukullannguamik eqqaasinnaavarput, pilersaarutit assigiinngitsorpassuit, pingaartumik Smart Chainip aallartinnissaata tungaanut pilersaarutit ullumikkut saqqummiunneqartut imaannaanngilluinnartut saqqummiunneqarnikuupput. Immiussinerlu naammasseriarpat, nutaarsiassat sammineqaleriarpat taakku iserfigilaartussaassavagut. Maannakkut qujanaq malinnaagavit, piffissaq tulliuttoq neriuppunga qanimut suleqatigiilerumaartugut.